Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya ingin memberikan sebuah pengalaman, dan pengalaman ini benar-benar yang saya alami tanpa adanya rekayasa ataupun kebohongan ya. Dan di sini juga saya tidak melakukan promosi, tidak dibayar oleh berbagai produk apapun ya, karena saya murni ingin memberikan sebuah solusi bagi teman-teman yang ada di rumah, bagaimana caranya untuk mengobati batuk dengan ini. Kebetulan pada saat ini sedang musim penghujan, banyak yang sedang sakit, demam, flu ataupun batuk. Nah, biasanya saya itu kalau batuk, setelah beberapa hari batuk terus, saya biasanya segera berobat menggunakan obat ini. Ini adalah obat cacing U3 ya. Bentuknya puyer. Ini mohon maaf agak sedikit nyeleneh karena pengalaman saya ini saya dapatkan ketika saya sedang di sekolah. Saat itu saya sedang batuk dan teman saya menyarankan diobat dengan obat cacing ini. Dan alhamdulillah dengan obat cacing ini saya sembuh. Tidak pakai lama ya, saya cukup minum sehari ini 2 kali, langsung sembuh. Nah, teman-teman di rumah pun boleh, kalau tidak percaya silahkan coba. Jika sedang mengalami batuk ya, baik itu batuk kering ataupun batuk berdahak, coba dengan obat ini. Akan tetapi jika ada efek samping dan lain sebagainya, itu mohon maaf bukan menjadi tanggung jawab saya ya. Dan ini saya bagikan murni berdasarkan pengalaman saya sendiri. Ketika batuk, saya biasanya langsung minum obat ini. 1 saset ini caranya ya, seduh ke dalam 1/4 gelas air 200 ml, lalu aduk dengan menggunakan sendok dan minum. Dan ini rasanya tidak pahit ya, agak sedikit asam-asam begitu. Ya, ini harganya kalau di daerah saya ini adalah murah sekali, 2000 dapat 3 di warung dekat rumah saya itu 2000 dapat 3 obat cacing ini. Meskipun ini tulisannya obat cacing, tapi bagi saya ini sangat-sangat ampuh mengobati batuk. Ya, ini mereknya adalah obat cacing U3 ya, yang dikeluarkan oleh merek Cap Jago Semarang, Indonesia. Itu saja tips dari saya yang sudah pengalaman saat sakit batuk, saya menggunakan obat ini. Tapi mohon maaf, bukan berarti merendahkan obat batuk yang lainnya, ataupun bukan berarti obat batuk di sini tuh tidak ada lagi selain ini ya. Akan tetapi sebagaimana tadi saya sebutkan bahwa ada pengalaman teman saya yang sudah sembuh menggunakan ini, dan dia menyarankan mengobati batuk dengan ini. Ya, saya coba ikuti, sehari saya minum 2, dan 2 hari itu setelah minum ini alhamdulillah saya sembuh. Sehingga ketika saya batuk ya, saya terus selalu berobat dengan menggunakan obat ini.
Nah, sekali lagi saya mohon maaf, ini bukan promosi ya. Meskipun ini bentuknya obat cacing, ini saya rasa bagi saya ini aman meskipun diminum satu saset ini 2 kali dalam sehari. Maksudnya ya, satu bungkus untuk 1 kali minum sehari 2 bungkus seperti ini ya. Itu saja tips cara mengobati batuk kali ini. Semoga bermanfaat dan bagi yang batuk boleh disarankan ya mencoba untuk minum obat ini. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.